24 ahamphang asong pen birta amei kepha longle aron aputhak BTC a-chief aphan kachoro. Bokajan Khatkhati along tanker akari lapen auto rickshaw angbong kachetong bangphli adim along amat apran kedam. DSP Joysing Bey aphan me-an pitanglo. Prime Time birta along pen neli Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong 24 ahamphang asong pen There isi arni Diphu Binapani PHE IB along longle phelang aputhak isi birta amei pado. Birta amei along songja apo atum, Chakma Autonomous District Council lapen Boro Territorial Autonomous Council kechari abangphu atum inglong akhei kali akhei aphan longle phelang kacheparideng longle akengkam kachejor ke mesen pusi pherangke aphan than pachini. Specially vote হয় খুব কম। সেইকাৰণে, অ, কাৰ্বি নহয়, ট্ৰাইবেলৰ ভিতৰত কম। মিজোটো থাকিব পাৰে, বহুত আছে মিজোসকলৰ। কিন্তু আমাৰতো খুব কম। সেইকাৰণে, আৰু মিজোসকলেতো তেওঁলোকে মাতিলেও ইয়াত নাহে, তেওঁলোকে নিজৰটোৱে তেওঁলোকে বেছি চিন্তা কৰে। নিজৰ কথাটো তেওঁলোকে ভালকে চায়, বেছি চিন্তা বুলি নহয়, ভালকে চায় তেওঁলোকে। সেইকাৰণে সেইটো প্ৰব্লেমটো তেওঁলোকৰ এক্স ছাৰ্ভিচমেনসকলৰ ৰিহেবিলিটেট কৰিবলৈ, আমাৰ schedule tribe x ছাৰ্ভিচমেনৰ ৰিহেবিলিটেট কৰিবলৈ এইটো প্ৰব্লেম নাই। কিয় প্ৰব্লেম আমাৰ কাউন্সিলে লৈছে আমি বুজিব পৰা নাই। আমাৰ প্ৰব্লেম বহুত বাকী আছে। এইটো যিটো প্ৰব্লেম নহয় সেইটোকে তেওঁলোকে ভাৰ লয়। কিয় কৰে এইটো? সেইকাৰণে এইটো ৰংহাঙে যিটো কৈছে এইটো সঁচা কথা। কোনোবা তেওঁলোকক ভয় দেখুৱাইছে হ'বলা। সেইকাৰণে আমি যদি আইন মতে নকৰিলে নিংকম্পোপ নিচিনা হ'ব বুলি আমি কৈ থকা, কোৱা কাৰণটো এইটো হৈছে। Methang akhei alongle phelang aphan karjap hai BTC a-CEM Hagrama Mohilary aphan songja atum choro. Songja atum birta amei along Karbi aphan 5000, Kuki aphan tolsung lapen Dimasa aphan salai 100 pathenangji pusi alanglitum ningje. এইটো আমি এটাতো সেই চাকমা autonomous council, তেওঁলোকে ইলেকশ্যন ল' আৰু ভোটাৰ লিষ্ট ৰুলটো তেওঁলোকে নিজে বনালে আৰু তেওঁলোকে একশ্যনটো লৈছে। নন ট্ৰাইবেলসকলৰ নামটো চব কাটি দিলে। ইয়াত আমাৰতো কাউন্সিলে একো কৰিব নোৱাৰাৰ কাৰণে আমি PIL কৰিবলগীয়া হ'ল। কিন্তু PIL কাৰণেতো কাউন্সিলসকলেতো ৰৈ থাকিব নালাগে। ছিক্স শ্বিডিউলতে লিখা আছে, এতিয়াও কৰিব পাৰে। PIL finalise হ'লেও নহ'লেও তেওঁলোকে কাম কৰি থাকিব পাৰে। ছিক্স শ্বিডিউলটোহে, Sixth Schedule is a constitution। সেইকাৰণে ছিক্স শ্বিডিউলটো হাইকোৰ্টতকৈ ওখ বস্তু। হাইকোৰ্ট বা ছুপ্ৰিম কোৰ্টো ছিক্স শ্বিডিউল কি কয় বা কনষ্টিটিউশ্যন কি কয়, এইটো ইণ্টাৰপ্ৰিটহে কৰিব। তেওঁলোকে বেলেগ অৰ্ডাৰটো নিদিয়ে নহয়। সেইকাৰণে কাউন্সিলে এইটো কৰিব লাগিছিল, ল' বনোৱা under paragraph 2 sub paragraph 7 আৰু নন ট্ৰাইবেল ইলিগেলসকলক দেই, non tribal illegal, চব নন ট্ৰাইবেল বুলি আমি কোৱা নাই, নন ট্ৰাইবেল ইলিগেলসকলৰ নামটো কাটি দিব লাগে। সেইটো কৰা নাই এইটো। আৰু এটা কথা হৈছে, আমি আজি হাগ্ৰামা মহিলাৰী চাহাবক আমি কংগ্ৰেচুলেট কৰিছোঁ, কাৰণ তেওঁ ছিক্স শ্বিডিউলটো ধৰি সেইটো মতে একশ্যন ল'বলৈ বিচাৰিছে আৰু কৰাটো আৰম্ভ কৰিছে। তেওঁলোকে এক্সিকিউটিভ কাউন্সিলত পাছ কৰিছে। Executive council pass কৰিলেতো মেইন কাউন্সিলতো পাছ হ'বই, এছেম্বলিতো পাছ হ'বই তেওঁলোকৰ এছেম্বলিত। আৰু তেওঁলোকে ল' মতেহে কৰিম বুলি কৈছে। ইলিগেল নন ট্ৰাইবেলসকলকহে মাটিটো যিটো বিক্ৰী কৰা হৈছে, সেইবিলাক চেল ডিডবিলাক কেঞ্চেল কৰিব আৰু পাৰ্মিশ্যনবিলাক কেঞ্চেল কৰিব। আমাৰ ইয়াতো কৰিব লাগিছিল। Bokajan Sub Division Khatkhati atovarpi along There niphai isi arni tanker akari lapen auto rickshaw menmen kachetong ajok auto rickshaw arlo kachethap bangphli atum adim along amat apran kedam. Ahir ingtangrak pen tanker lapen auto rickshaw angbong kachetong along adim along amat apran damnanglo. Lamki kepho-i auto rickshaw anumber AS09 AC0842 lapen tanker anumber NL07 A1636 henlo. Birta ketok ahut anke apran kedam abangphumar aphan pangthekpon thekthelang. Karbi Anglong Diphu rongsopi amekar mate DSP barim Joysing Bey aphan There isi arni me-an pisi pirthe pen chepadipon tanglo. Alangli keklem kedam keme ajoine 1999 mate 1919 aningkan constable pen DSP an chepalong. Karlitang Bey asangho Karbi angbong DSP akisar angbong inutlo. Hemrit biri bithung karche ahin ta aning dokpik. DSP barim Bey aphan Diphu rongsopi atiri alongsi Karbi aron ateng pen me-an pisi pirthe chepadi padulo. Alangli Thangthang 27 arni Civil Hospital alongsi arong kachevoi. Kithi ahut alangli arta nerkep kep ra throksi soselo. Non malomso apor aphan dihin parman birta mo ingtonpon-ik sinang. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahir ingtangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethanbomlo. Non ke phre tu duklo. Neli ta hem kimi kimbomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selamponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selampon tanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon-ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon-ikji. Dhin amopi puthot birta along vangthulo. Lirli lorot arong kachivit pen Karbi Anglong along ta Holi mate Phagua arong aje pangchengpon tanglo. Karbi Anglong arongsopi Diphu along ta there isi adap pen adilung dilung long-ang kachivit pen Holi arong aje pangchenglo pu abirta chipi seroi. Holi mate Phagua arong aje apharman Thangthang 28 arni Diphu rongsopi pen an akulat athengno along ake-er, akelir, akilu, ake-et, hipi arong haihui kechorji aphan pura kelan pado. Kachethan hur alam, Ramchandra, Sita lapen Laxman atum ningkan 14 ajak habit ingnam along chepatudet aphi puthot arongsopi Ayodhya along kachevang ahutsi rong asor kachehok pen laso arong aje kebi pangchenglo. Nonke laso arong aje Suminda Rangkang along ta talon pangchenglo. সবে যেনে ভালকে খেলক, আমি আশা কৰিছোঁ, ছেফটি মতে খেলক। সেইকাৰণে এবাৰ কালাৰ্ছবোৰো আনিছোঁ, মানে উইদাউট কেমিকেল নাথাকা কালাৰ্ছবিলাক এইকেইটা বিক্ৰী কৰি আছোঁ আমি। আৰু যিমানটো পাৰোঁ ভালকে যাক আৰু হোলীটো, সেইটোৱে বিচাৰিছোঁ আৰু। KSYC lapen USUKA Langhin aro atum chelangpet pen Thangthang niphai 28 arni 70 angdeng Ru Semson Sing Ingti karli chikimodun abirta KAT News along Langhin pen birta nangpale. 70 angdeng Ru Semson Sing Ingti karli arni Langhin Jaipong havar along ta kachikimodun. Alanglitum pen candle lapen agarbatti kekaipon pado. Lapen Ru Semson Sing Ingti aphoto along abangphutin ta mir apu pajirponsi kachikimo asai padoponlo. Kachikimo asai kepamanpon along Karbi Students and Youth Council Langhin aro achunbang Ranjan Tokbi, KSYC Tiri PMI pen Bikrom Kro, United Students Union of Karbi Anglong Langhin aro pen Sarpangri Ingti lapen USUKA Tiri PMI Games and Sports achunbang Rustom Tokbi atum patirpiponsi kachikimo asai padoponlo. Karbi Prime abirta abangke lapu-ansi kangtonpon-iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.